like them. What's the name of that place?
We can go down and see. You can. You can. I can. I can. It's not so bad, Naira. I can fit. No, nothing inside. It's just like a stair slope. No, no, that is just a... So look at that. It's empty. You want to see? Mika, you want to see? Oh, let her try. Ako nga titingnan ko. Ako nga titingnan ko. Ayun na yun, wala nang iba. Parang ayoko na, halika na. Natatakot ako. We'll be right back.
flag, yung flag. What is this, Arte? Only? Facility. Living minutes of the video na to. So doon sila. Hi! Anong meron dito? Hagdan. Aray ko. Sigawan mo siya. Sigawan mo siya. Look at the car. Wala nang bangko para. Oh, sige, kita mo kalokohan mo. De, ngayon, aakit ka uli para tawagin siya. Ha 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 ha